Buenos días, hoy vamos a trabajar con derivadas, la primera parte con algunas de las reglas correspondientes a esta lección. Derivada. La derivada de una función se representa por la letra y prima, y prima, ¿eh? Eso se lee la derivada de una función. Tenemos el indicador 19, dice deriva funciones constantes, la primera regla. La derivada de una constante o un número real, positivo, negativo, fraccionario, positivo, negativo, entero, es igual a cero. Ahí tenemos el primer ejemplo, función y es igual a 123. La derivada de 123 es igual a cero. Siempre que sea un número constante, la derivada va a ser igual a cero. Y es igual a menos 13. La derivada de menos 13 es igual a cero. Tenemos y es igual a un medio, la derivada de un medio es igual a cero. Entonces, siempre que sea constante, o sea, una cantidad conocida, un número entero, positivo, negativo, un número fraccionario, positivo, negativo, la derivada que se representa con y' va a ser igual a cero, la primera regla. La segunda es la derivada de funciones de polinomios, indicador 20. La derivada de un polinomio es igual al producto del exponente por el coeficiente restándole un grado al exponente. Tenemos una función y es igual a 2x cubo más 4x cuadrado menos 5x más 6. Vamos a derivar y' es igual al exponente por el coeficiente y se le resta un grado. Tenemos 3 por 2 y le restamos un grado, queda x cuadrado. Luego el segundo término, 2 por 4, le restamos un grado, queda x. 1 por 5, le restamos un grado, desaparece la x. Y la derivada de una constante de 6 es 0. Aplicamos la primera regla. Ahora vamos a desarrollar. 3 por 2, 6x cuadrado, más 8x menos 5 más 0. Otro ejercicio es 4 por 6 x cubo menos 3 por 5 x cuadrado más 2 por 4 x menos 1 por 3, desaparece la x y la derivada de 2 es 0. Vamos a desarrollar 24 x cubo menos 15 x cuadrado más 8x menos 3. Tercer ejemplo, 2 por 6 x menos 1 por 2, desaparece la x y la derivada de 3 es 0. Desarrollamos 12x menos 2. Entonces tenemos la derivada de un polinomio. Ya aplicamos dos reglas. La derivada de una constante, la derivada de un polinomio, que se va aplicando en otras reglas. Indicador 21. Tenemos la derivada de un producto de dos factores. Está dado por la derivada del primer factor por el segundo factor más la derivada del segundo factor por el primer factor. Ahí tenemos la fórmula. El primer factor es la letra U y el segundo factor la letra B corta. Derivar, tenemos y es igual a x más 1 por x menos 2. El primer factor le representa la letra U, el segundo factor a la letra B corta. Derivada del primer factor, x más 1 se expresa con prima para derivar por el segundo factor x menos 2, más derivada del segundo factor x menos 2' por x más 1. En lo que están subrayados me indica que tengo que derivar, los otros no se derivan. Derivada del primer factor por el segundo más derivada del segundo factor por el primero. Al derivar el primer factor tenemos que el exponente es 1, el coeficiente es 1, 1 por 1, 1, más 0 me da 1. Por x menos 2 que no se deriva. Lo mismo ocurre x menos 2 al derivar, 1 por 1, 1, desaparece la x, menos 0 me da 1, por x más 1. Ahí ya terminó la derivada, ahora voy a hacer lo que me indican los signos, aplicando la propiedad distributiva. 1 por x, x, 1 por 2, 2, 1 por x, x, 1 por 1, 1. Y voy a reducir los términos semejantes. X más x me da 2x y menos 2 más 1 me da menos 1. Otro ejemplo, ahí tenemos 2x, que es primer factor, x más 3 segundo factor. U el primer factor, x
b corta el segundo factor. Eso si quieren utilizar la fórmula, de lo contrario ya saben que es derivada del primer término por el segundo más derivada del segundo término por el primero. Tenemos derivada del primer término por el segundo más derivada del segundo por el primero. Ahí continuamos. 2 por x, 2x, más 2 por 3, 6, más 1 por 2x, 2x. Efectuamos 2x más 2x, 4x más 6. El tercer ejemplo, ahí tenemos derivada del primer factor por el segundo factor, más derivada del segundo factor por el primer factor. Lo que está subrayado y con prima es porque tenemos que derivar. 1 por 3, 3 menos 0 me da 3, la derivada del primer factor por el segundo. Y el segundo factor, 1 por 2, 2 más 0 es 2 por el segundo factor. Ahí terminó la derivada, ahora voy a eliminar paréntesis. 3 por 2, 6x, 3 por 2, 6, más 2 por 3, 6x, 2 por 1, menos 2. 6x más 6x es 12x y 6 menos 2, 4, positivo. Ahí terminó el tercer ejemplo de la derivada de funciones de dos factores, de dos funciones en este caso.